Jene 72 leader ti pramothai sorry BJP ya kare ti pramotha final basung lam sugo BJP ya kare ti pramotha final basung lam sugo jene Rajesh Mura Singh mohodoy ne chung lam sugo jene Tripura mohodoy ne chung lam sugo jene jotto adong BJP ya kare ti pramotha final basung lam sugo Jakartile Rajapunde Donpur te Matarbari ne ti pramotha final leader ne chung ti pramotha lam sugo Ang BJP yakari phayo ang 2017 ni hoiten tongo 18 ni sikang tong mane ang Mandal Jonojati Morcha ne president tong mane yangklang tag yakari buwagram logeru nan tangai yakari phaikan BJP BJP yakar mane gangkla to ang borok develop je khlaide hin borok je kok samane abani haikla ang ani parawo nu gya letai puini parawo bu amtui nong tokna gangkla abani pore bote bu ane ko tak roman script ni bagoi aro bu kisa ang borok je samane bai ang tong thokjakli ani bukha jajakliya abani bagoi ani nijini busa bu mangnoi English medium pore tong BJP rok to sai tong joto jagai no develop khai tong nai nungke develop rok khai bane nu ang to ani mokolo to klaya khodo am mane develop khlayo hini bukuk bai samani phano ang ta ani mokolo to klaya ta gangkla jodi borok kono kaisa suk siwi jodi ano sawi ikulai ang khlaiman hini phono goi ro khang gangkla hoyto ang gofan gose nanai to makhla to borok ang tini suk jora toi borok bu phono yakho ar bu ang bu nu yakho jodi borok khlaiman tong khang gangkla ano phunungnan bu nagla khamon ang niji nuk khamon kharbosuk phaikan na tini aro jong ero to ani loge songsoh mane ani parani soho tai kisa hajal parani butongo le jongoro motamuti 60-70 jon hai 72 phaikata manso je tipramotha ke develop dekhai na tipramotha develop khlai nai khlaiya abato borok chance man mani pore si khlai nai tak tene ko ani khlab babu khlayo babu basa hino khlab bono khano tak waisa chance roi nai le nai chini parabo lokelo abo haine wanso goi ani babu ek somoyo tongmane MDC gangkla boni jora boja khlailangkha gangkla boni jora porikha gangkla aboni pore je control ongo sudu wanseri ani jemon chini ang side ni gangkla mela gorni sunamura ni si chini para control khlai আর তমুকসে নিনি বাবু তমুকসে ক্যান্ডিডেট মাই ইয়াকে নং তাইসা হাইনা হাই বিজেপি থানা ও কো দেনি যে তিনি কোন amto ya যেহেতু বড় তো নং তো চান্স না হিন্দে যে তিনি তিপ্রামা তো জয়েন কেকে বাট তিপ্রামা সাতা বো হাপাং খাই তো এডিসি হাপাং হাপাং গো যে সাংবুতাং বম হাই খাইজাক পান নুগো দে নং কিসা যে সাংবুতাং খাইজাক মান নুগো দে ফাইমান কলা না বিনি বাগে নং সইসো ফাইমান কলা na ang to bubagrano hamjak phaikha ngla bubagrani loge botong khangkla ang bo no hamjak khata